Mai Samoa, Maleifua ngalelei au Setalia, tai au manuia New Zealand. Awa uli matangofia le malo tele o Amerika manisi tafa le lalolangi o mafuta mai le mamalo o Samoa. Tai au manino le tai au tatoa le tai au matangofia le aso lua o Februari, lua se fulu lua fe lua faa. Faftai tele ile atua ila upule fa soifua, ala fa imai le ile nei tai au fau. Faftai fo ile soifua tulu ile mamalo le atunu. Ai mai se le malo se umfai on fatino ai faiva matiute. Masani ile mamalo Samoa ya so taitasi. Nganga whaaro alo, whaafeilo i atua i susunga i au na tofia le atua i so se whata tapuai. La wafionga pātele Marcus Hazelman, taitai il matanga luenga katoliko Samoa i Paramata. La susunga i le whawhiangai ngā maot Samoa vi ingo le atua, Reverend e sau a sora viena le ana ma le whaletua ia upulasi. Sunga le toi ina taitai le ekalesia metotisi Samoa so whaatasi, Reverend Sione tau leota. Basta visita felava ia mosa malfaletua ia vai tamasoali i. Basta solinga solofa malfaletua ia faabae. Sunga le toe ino le ekalesia la mo sato i fuata ina. Reverend Tele tausanga malfaletua ia matau aina. Senior pasta tauloli malfaletua ia Arieta. Basta faatili matulino sia moa malfaletua. Basta ia feta se kari malfaletua ia Susana. Reverend awatama tofai ono marifaletua ya katenari. Pasta sangale tuila epa marifaletua ya fai upu. Tina malolo man malo ya Julia Moli. Pasta ainu umuli anga avi isaba inaya marifaletua ya saipeti. Le tama malolo man malo ya Reverend muli anga tele soti. Marifaletua ya potafou. Pa iyo ainga matama. Leu so ngā pule mtu mua i tu au ma la taua ai ngai le tai ma le ba au fonoti. Sua ma le ba i whanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua ma le lau niu. Na sae lua le a fio whaatu i to whale ula lau namatasi. Ma upu ya te ole motsa talofa lava. Maleifua mai o le au mamalo sa tātou malo i le nei tai au matangofie. Ila na fionga le tuia ana tui malea le ifano va le toa soala uvi le lua malo masio fo mese le fionga le taitai sili taitai ele vaenga wha upwai e puipuia i ata watanga Samoa lau susunga tui le epa ue lua fatia lofa lupe soli aina ioti ai ono dokta sa ilele malie le ngaoi ma le whalitua e mese o tupu mae o le vaenga wha upwai e puipuia i ata watanga Samoa fionga le profesa o le tofa manino ia alfo mai fo i o le tamau ainga. Dr. Afualo luanga laufa mo e tauroa manu wood salele ma le whaletua ia mese o tupu mai o le tautua Samoa. Le whaasalauta le ainga sātu mafono i le fionga le sao ia le ota suatele. Le fionga fo ia fui maono manu seni tūwhele ma le whaletua ia sua Vivian Piffin tūwhele. Profesa langolango le soifua malolo ina Dr. le ausa tole a fua tupa i Samau. Take na seri ma le whaletua ma lo le tautua atunu. Ia me se fo i tato sponsor ma lo si mai Hawaii le fionga ia lilo fotu wa manu. Ma le whaletua ia Baby Fritten ma le nofo alo. Fionga ia vui niko la wofo ma le whaletua ma le nofo alo ma isini au se talia. Me se fo i le fionga ia le manu ma le whaletua ia fafangu le alamisa ma le nofo alo ma i melpone. Le Maleifua mai o le au sina se o tātou atunu i le nei tae au matangofie. Tula e pawhai ai ma le whaletua ia maunga mu good morning. Se umanu matamua whaalia ma le tausia ia sinta tā alofa ia sinta. Alofi po le patu uma viena. Vavai na nai whau mui nā o le ana le tupufia ma le whaletua ia mo nanu. Miti Edwards, ailini tipa ropeti telesia se kolasi tika to'o. Au lele matapula se umalo fereti funga so vale whaalama au. Tio inu ese Paula Banks, good morning. Selina Aling na Hill, Elisabetta Marcelin, Maria Agiau, Sinalei Burton, Tuala Maria Blake Lock, pe fo itina matua ia pepe si itia epa, ngalua fisau fo i e se tata mala, mis fo faltua ia toa matayo, maluloto matangi vila wano tupa ita ala. Ma lo lava le tatalo ia te o tautina, ma tutua le tato maftanga whaafitai foi,
lango i le fionga li tai sili ma le vaenga whaupwai e puipuia ia tau tangata Samoa ia mesfo tō manatu mai tātou pōkalame. Malulot whapea fo i vaasili i fiti i fulisia inu e tele ili whaaso o tauma matau good morning. Ngā whapula sa lua tele moos ma le tausi i a Susana. Le tamama tua i a tapua i le whauma pepa tā lofa pepa. Sunga i a toa lima pope ma le nofo a alo. Sunga i a Felice tautolo ma le whaletua ma le nofo a alo. Na ua fionga lau fili a rona whaingafa ma le whaletua. Good morning, whamanwia le atua pisinisi. Papori i Paulo Ioane ma le tausi a Akenese. Moi mahalo tani elu tito ma lua timu. Whaletangoa i Farani Swan ma whea o taito. Whaletangoa i pe tau te oe le malanga pe a. Pupu i whatu e lia tau ili ma Filipina. Manuia fo ili malanga atu i Samoa. Pupu i whatu e lia tau ili ma Filipina. Le musu ngā uta Brown ma le tausi i Atina. Fionga ia lolo matau ma pauri ului ma le whaletua ia ngā fosfulu. Pali i tele moangu tuti a punaolo tango ma le whaletua good morning. Whanaya upo le wawaua i ma whaamalu mati malanga o maa. Se yuli ali i lango fatia lofa povi ma se yuli whale ula fatia lofa. Ta mama tua ia saipele kome ma ano fale. Tuala tau uma le lua ale sio good morning. Pea fo i Silia la e o kene ma le whaletua ia le Lovey Burtis good morning Silia la e. Ma tautia sa ngala a peru se asom Celestina. Tu au pepe Josefa Setema ma koleti. Sione haitang ma Eloisa Samoa. Tau e tia taafua sua maroini, sua penitito ma le whaletua ia laine le ata tipi good morning. RJS, TVU Party, Ross Tuile Tufunga, Vaitovi Filemoni ma le whaletua. King Solomona, Vita Smith. Tau whaiula me kingi le au pepe manuia le nei tae au. Tau whaiula me kingi. Sunga ia lome. Tupa i ole vaililingi mau moa nanu ma Marina. Tanga loa ta se samataia. Ma Miriama. Fala apea fo i le. Talenga ia fala na ipupu pani basa wha apoi ma le whaletua. Tau finga fui maono ma Diane. Good morning Diane. Mes fo i whetalenga ia tupa i whaasala whatapua i kuka le tausi ma le ai ngali. Iosia ma Jenny Savila. Ia mesel maftanga na itina ia teosa whaatonu ni umata mau salafa. Manuianga luengo le neitai au mau. Atalina patio le stawa heni au tanga abaya ono sa itu whaanatu eti maulalo. Braces langi aiang, Krite Almatangi, Jacinta Vitaliano. Toe tu simati fuala au manao. Sunga ia peni mayane tamotunu good morning. Pertonia salele meni kuva ma Anita Siliva. Le wii ma peta salue fina umoni. Ma lo soifua manuia mulipola mose ma Maria Ulai. Mes foifono i moana langa aia pele sauma. Sunga ia kolisi leota ma le whaletua. To sulu ngā tau mati elive ma whaaumu good morning. Lucy Pautalo se walunga ma maliu mai talo fa Lucy. Pea fo i tau wafesili a mitua nai. Malisi, namula ulu e sera liu whau ma te umaru malaya. Sunga ia peritiso moe vao. Mese foi le sunga ia whale ali o tu mua vili anao. Le vave ma Monica Pale Smith. Waina afu vai whaavava vau good morning. Afa Malau Brown. Manuian malangai Samoa. Afa Malau. Sunga ia vaya ma Janet Lang Sui. Whanaya tia savalinga ma le wharitua. Amata whawhai a Vito Iosefo ma le wharitua. Moto sa ngale toi tu ma Anastasia. Tupuola anau ma Perenise. Whanua fo maulalo, turo maulalo, pitone. Po a mailo soifua matua. La ulu nei le vau tele wepi masita. Fionga ia tui whasina broken tau vau hido. Mes fo ile whantua ia mapuni tau vau. Piuiva good morning. Lofi posi a moa pe ilua ma Rosita. Matawheura Mota Hilton. Whaumuina po wesitangi ilima matania. Ulungia vai luanga se upure good morning. Ni umalekau me valo ia pasu i muri vai male tausi. Balai Felice ma Ioane male ai ngali. Ia me se la tapua inga le Kalesia Katoliko Samoa Ruti Hill fetalenga le falefitu. Lio voli tufunga male tausi ana tia manuia ngaluengo le neitae ao. Liuliunga tale tau fale taulangi ropeti stua tole a forma lo minga. Talenga ia ono fia na au mamana ia male fionga ia sula Daisy good morning.
Le tapua inga le sao ia tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki. Ma le faletua ia peka paka tonga tuki. Talenga ia sa mau le atinga ngai ono soli tamali i timani sa mau le tausi male ai ngali i. Manuia le nei tai au lau talenga sa mau. Mafuta mai lungo apio fōlinga le mamalo le atunu good morning whaaftaile. Whaafeiloa i mai le nei tai au matango fie lo reta manu tō ifo. Manuia fo i lo waso whaapea fo i Williper Smith. Whaaftaitele le mafuta mai. Pea fo i titae i utone whaaftai le mafuta mai. Manuia fo i le atua i lo waso. Katarina a poe whaaftai tusi mai. Whamanuia tele le atua le ne yaso Yoelu li pine. Ia le atua whaapea foi kele au vale au sanga. Au sange whaaftai tele lava le mafuta mai tiosa. Ia le atua whaaftai tele lava ia te oita mai tina. Sami amitua na i whaaftai tele whaapea foi le fionga ia tui whaasina. Whamanuia le atua le nei tai au lau whetalainga tupai. Mia fasalafa tapua i kuka manuia lo waso ma sfol faltua ya to o matayo faaftai le anga lelei Josel and my best Josel le au faaftai le mafuta mai mau salafa manuia le ya so ngaluenga matiute mfai mai masaniai se meli savu sa faaftai tele Verenice Arieta tamapua fa manuia le atua fa pe fo isina olotanga ia manuia fo ile atua ilo mafuta mai New Zealand. Pio timu whaaftai tele Shimley sawa tige. Ia whaaftai manuia lo waso whaapea fo i Felice Matavale. Whaaftai tele lava manuia le aso lo reta manu to ifo. Ia manuia fo i lo waso. Au wha mapu leota whaaftai tele pea fo ia Marcelino Antonio whaaftai Teva nai whaaftai tele lava le mafuta mai. Ia manuia fo i lo waso Angela Masoe whaaftai. Pea fo i Flori Swan Nix whaaftai le mafuta mai manuia fo i lo waso. Liu i whaaftai tele whaapea fo i Filomena Muripola. Ia le atua. Eleni tupu o kesene whaaftai le mafuta mai. Whaamanuia le atua le nei tai au ia te o tau. Tustusi mai lungo le tatou api o fōringa. Timu au maa. Good morning. Whaaftai le mafuta mai. Pea fo i Mike Timaloa. Whaamanuia tele le atua le nei tai au. Mary Mafaufautasi. Whaaftai le mafuta mai. Mike, ia, mai se vi ingo le atua tātou whelosipi whaatasi ai nei tai au mātango fie. Whaasolo le tātou pokalame pe ona masani ai.
Fulu male tasi minute ua te ai nei le tu lai fitu I sini au se tānia. Ma lo lava le fonga mai le amatanga o le tātou pokalame le nei tai au. Ia mori fo le wha malo ma le wha aftaitele lava mo I lātou o e sa awa lea ua puku mai le o lātou lau mo le tātou wha moe I le aso luas fulma leono o Aperila. Ia o le sunga ia le fionga ia te umalu matua mai fea ma le faltua ma le radio to whaola Samoa I sini au se talia ia tasi lau fa pea fo ia le Blue Heart Queenselani mai Katarina ia le fo ua tau fiatu lato lau e tasi fa pea fo ia lau e lua lea watu atu I Amerika ia ma le lau e tasi mai le apostolo anga le lei sini au se tālia. O lea la ua tula I mai waiva tātou lau, tolu se fulu le tātou au malanga lea ua iai le nei fo I tū la, a nei taimi o le aso, ia e mais fo I lātou o e o anga le lei mai o e le mawhaina o. Ia lea wanga le lei mai pei o le fionga ia pupu I fatu e lia tau ili, pupu I fatu. E lia tau ili ma le whaletua ia Filipina, anga le mai lua se lau ni masfulu tā la, ia mo le whainga malanga, whapea fo I tau whaiula me kingi le au pepe, anga le mai le lua se lau ni masfulu tā la mo le tātou whainga malanga, pea fo I tiosa whaatonu ni umata ono se fulu tā la, le whaletua ia to o a mātai o lua se lau ni se fulu tā la mo le whainga malanga, pea fo I ono sa I tu whaanatu mai oi, Western Australia, ma mao ia le mea iei on sai tu whanatu, ia lea fo I wanga le mai lua se lau ni masfuta la, ia mo le whainga malanga, ia ai o lātou e tapua I atu, ia vi ia lea ni I whaaftaitele le tau wanga le lei, tai fo I le alofa mai whainga malanga le mao te Samoa vi ingo le atua lea wa tolu sifulu le tatou au malanga lea wa iai, lea wa iwa tatou lau lea wa taulia, ia mo lātou ia lātou maftanga pe o Queenselani ma Melbourne ia lea lava I le puku mai ni tau lau ia lea la wha solo atu na mae a tātou lau mo le nei foi masina fo le whai unga ia tapunia loa ia I loa ia whaatauina o ticket ia ai tātou alo loa mo le whainga malanga ia Aperila pe au lea le ola ma le maa losi talu ai lea wa ma futa mai le fionga tapa au fasina ia to le foa fionga le tu ia ana ave au malanga le tamba fa sau wa le tu malo o le na tu ina tu ia o le tonu mai pe au le fa ululu ngole ainga malos ba ne fo ila fetala inga la ulo le tau lau niu ia le presidente o le kalesia katoliko Samoa e ruti hio ia malo lava le soifua maua ma le folau nei tai au matango fie to le foa. Malo foi soifua malangi ma I nei whetau matango fie mo foi no whātulau le fio nganga pa iri ne tai au le tātou maftanga ai nu ai mesa foi tamam tina matua pa anga umalawa le tātou moto Samoa vi ingo le tua so se tua nila o langi mo ma iri tātou whasa launga malo soifua malo langi manuia te lofo ne tai au ai nu o le fōua e funga ina fo I le anga le imlenga lofo le tua ala foi tātou pa anga ai mesa foi le tātou maftanga fo I ma tātou whainga malanga mai Samoa I New Zealand e le tātou vanga whaafai o le HRPP le sunga le te sili whiunga le Dr. Tulepa sai le malian ngoi ma le whainga malanga e tātou mafutai fo I ma usom tu whaafine o le tātou pokalame I New Zealand ma ne fo I paul me le tau whanau grupo le le songa kāpungele keik ngai Iyo e whai unga masina fōuri Whai unga ia mati ia o tia mati ia ua uma ia ua le toi whaatauan ticket ia e tāpena roan malanga I tangata ia mo New Zealand. Mano, ia si fufuanga le tele pio le ta te mawhawhawhina le iai o le pauali o le teimi e tātou te mafutai fōi I ma le tele o tausanga mai tanu whaawai tātou pokalame. Ia le lafta tātou mafuta whaatasin pānga umar tātou pokalame I le nei whaamoe nu mano lafa. Ia, tātou tau whai whamano I le alofa, ma le anga le leo le atua, le tai au to le afoa.
Ia ai pe wa ta pena tato malu tai au ala tato wo sa o lo le malu tai au. I te mana me se vi inga le tu mo le tu nei alo fa anga wa fu ye mama i tu le fa pena ia na. Ia le le to le foa ia mo i lato uma o e o lo mafatia pe ngase o le tino i tau mia i pe le fala efu ma le apulu sia o tō whanga i tō se maota ngase o mafuta mai ai ta mā tina uso o tuangane ia me se fo i nei whanau pele ia ai me se lava ia se umalo fereti funga mai Alaska whapea fo i le tausi ia Sinta se umanu matamua whaalia o loo ta oto ngase Quinselani maota ngase Quinselani whapea fo ia le afionga ia afualo lutena faleono ia o loo ili maota ngase Wasmed whapea fo i whaumoina le alali au waa ia loo ili maota ngase fo ia Wasmed i sini au Setalia le tina ia laine le atatipi te tonu o lona maota o loo whaiaia una tonga fitinga ia ai mei se nisi o le mamalo le atunu wa le maua i le baai ia a o loo whea ngai pea ngase o le tino mei se le soifua matua o le mamalo le atunu i te tonu o maota malawa o loo tausiai nisi le tele o ngase whaamanuia tele le atua ia te o tou sa o whaalongolongo fo ima whaitau i le tala i whaamalolonga sa whaia Yesu. Tele whaamalolonga sa whaia Yesu ma malolonga se ngase. Peita iane, e mana o mia le talitonu, le whaatuatua o le tangata mai, tangata ngase. Ai mai se fo i le whaatuatua o le au tausi ngase. E mana o mia le whaatuatua uma ia e lua ina ia tasi le loto. Wala mai il fa malolonga le atua tele la fa malolonga Yesu sa fa isi ai mai isi ai e pete iane ina ua o atu Yesu i lona lava nuu e le tele ni mai na ia fa maloloina na oni nai mai ai sea e le fa tua le ai se fa tua pe ua va ai atu fa pe o Yesu o le akali i leo o le ka muka fo i le o Josefa de kama malia fo idea tulanga fa pena na mafu ai ona le tele ni tangata ile ai lavo Yesu ia na ia fa maloloina ona o le talitonu a toa ma le fa tua ia Yesu tu tasi o tatou fina ngalo ile atua tele ana awala yo o mai ila na fa malolonga yo tino ngase fa bes foi tonga fitinga ali i mata mai tai tausi soifua ia whawhetai foi ia i lātou ia o lo tausia le tele o ngase o tātou i to tono maota ngase. Pese lea tapena ina le tātou insinia momoli atoa ia lo whaanga mo o tau uma ia e mei se lava ia te i lātou pe o na lawina suafa. Wapupula
Luas fulu ma le whame nute ua te ai nei le tu lai fitu i sini au se talia. To le foa manuia le malu tai au. Whaftai lava ina mo le manoa o tuina mai, whaatino ai foi, le nei vaenga tau o le tātou mawhtanga, le nei tai au mātango fie. O le aso la nei, o le aso luas fulu, masina e lua afe luas fulu ma le wha, o te toi wha whelo at foi, le fio le nganga pa ia, le nei tai au, le Maleifua mai, i le soifua maua ma le langi maina, ia te o tole alo fatu noa ma le manuia ma le atua lo tātou tamaa, a toa ma le alii o Yesu Keriso lo tātou alii ma lo tātou whaola. O le tātou tusi whai taula mo le nei tai au, ua maua mai i le tusi o Roma e ono, alono whai upo e luas fulu, whaangata mai le luas fulu ma le tolu. Whamamule anu, pe whaina e whungaina le whionga pa ia le atua. A wasa au noa o tau ma le ami o tonu. Ina o au auna o tau i le angasala. Ni a fo ini fua na ia te o tau ana mua i nā mea. Ua o tau ma maai nei o na pō. A wā o le unga o ia mea o le oti lea. A o le nei, ua tu usau noa o tau na i le angasala. Ma ua fai ma au au na le atua. Ua ia te o tau ni a o tau fua e o ai i le whaapa ia ina. O lona i unga fo'i o le ola e whaavavau. A wā o le oti, o le tatongi lea o le angasala. A o le ola e whaavavau, o le mea foa i fua ina mai lea i le atua, i lo tātou ali i o Yesu Keriso. Ia whamanu ia le atua i le whungaina o la nawhionga pa ia le nei tai au. O le upu le nā le ali i mo i tātou. I le whai upu e luas fulmatolu, o le Roma e ono, lono whai upa lua sumatoro. Whai mai, a wā o le oti, o le totongi o le angasala, o le oti lea, a o le ola e whaavavau, o le mea fua i fua ina mai lea e lea tua i lo tātou li o Yesu Keriso. Ua mai i le nei vaenga o le tusi o Roma i lono whai upa lua sumatoro, e whaamana mai nei i tātou le netai au i a tātou mataala. E tele au a onga, teimi tātou te whaitawina i la whionga pa ia le atua, o le mutua tele lava o le asosi, ma le tamau a inga mesi a tu whaanga mā neia lo whapena ona manuia i tātou savaringa a mesi whilo wola tamawhai i le nilau langi. Ai ua filfilia le nei vaenga o le totongi o le angasala o le oti lea. O le totongi o le angasala o le oti lea. Ua mai ai tātou le nei tai au. Ia tātou malamalama i le winga o le totongi o le angasala o le oti lea. Tātou mai le lainga lea e whaatupu manatu, ma wha manatu ia i tātou. E whai ma tātou woso i le nei yaso. A vea i le nei yaso tātou te whetuwha i ai i le whaupunga lea o le totongi o le angasala o le oti lea. O o nga whaavae po whainga whaavae se oli e te i tangata Kerisiano. Lea tātou te bevesi e nei whainga whaavae. Whainga whaavae o le tātou malo, whainga whaavae o le vaenga whaawhai o le whasa, whainga whaavae o le vaenga whaawhai o le tautua, whainga whaavae o le vaenga o le whionga le te silia doctor to le epa le HRPP e pui puia a ia te tau o tangata. Ma pui pui le whaavae o Samoa. A le nei la tai au, o a o onga whaavae po whainga whaavae se eoli e te i tangata Kerisiano. Lela iei le leinga lea tātou te whaatawaina e whai mamanatu ao ao. E ao ao manongi mai le whionga pa ia lea tua o le totongi o le angasala o le oti lea. O ao onga la whaavae o whainga ase eoli e te atu i tangata Kerisiano iei o e maa.
Lona winga e le fitaui lea I whainga whaavae ma le moni o le alofa Yesu Kiriso pe e fiti nai I a whainga whaavae ia. Whamai whainga whaavae se ori e te tee I tangata kerisiano. A whamai whainga whaavae a Yesu Kiriso o le alofa moni. Peila mo le mele tupu mai le tātou whainga malo le whasa o lof te nai o a lātou whainga whaavae e te nai ma whainga whaavae a Samoa, whaavae le atua Samoa. Peo se ata whawhaingo whiele na o na tātou malama mai I le winga o le totongi o le angasala o le oti lea. O whainga whaavae le na a se oli e te tee I tangata kerisiano po tangata ia I ei oe maa I le nei tae au. O tele o temi e whaale la haunga ina le au whai lotu. I lunga o lato pule la ai a se oli. E tele lava na la haunga le alofa o le atua. Ma le whaaolutanga. E sea whaapitoa le la haunga nai le whaavai o se oli. Ai sea. E sea whaale alu tele ai I whainga whaavai a se ori. Ai tele lava I whamtreina o le alofa ma le angalei o le atua. Peo mea ia e tā ua I tele e tuli ai le winga o le upu lea tātou te au manongi nei tae o le totongi o le angasala o le oti lea. Ai mana tua fo e tātou o le tele o mau mai le fionga pa ia le atua o se oli na whaia Yesu lava ia. Ai pe whale ona I tele pe whale a nga I tele ai ia la unga o tātou. A o se oli, o le tesi lea vaenga na whaia Yesu. O le tō tele o tātou tangata e fia ma tō anga e whai tau lea fionga pa ia le atua. Ai le ai ma se ise au noa ma le iloa ina o le tō tongi o le angasala o le oti lea. E te whaitau o le tuspaia e iloa. E to tonu o le tuspaia so se vaenga lava e sau o komeke lo ulu o le tō tongi o le angasala o le oti lea. Ai whaale la unga ina. E le ai foi se tasi na te whaitau ina ma whonga ina le fionga pa ia le atua e au noa ma le silafia o lo I ai le aso wha masino o le ao mai. O mea umanai tono le a fionga pa ia le atua. Tātou ia fia whaitau le tus pa ia. O mea na. E ta umai ai e le aso wha masino. E ta umai ai a se oli manofuanga I se oli. O le isi mea, e iai foi lau whai tautu spaia, tātou te ilo foi, e au noa ma le roina, o tuina naunga, ma le manatu whaapito, ma le angasala wolofi, tuina ai o tātou o langa, e to tonu umatu spaia. O mea umane, e tu tono le fionga paia le atua, e le misi, tātou te whai tau ai pea. Ai peitai, e whaale launga ina, e tātou, e iai se ori. Ma o le mea moni lava, o le matua tele lava o mea whaatino, mo le whausia ina o se ori I lungo le nefonga lele. Ioi, o tātou siu manga, o lo tumo I mea whaatino ai I se ori, o lo whausia ai e to tele o tātou se ori I le nefonga lele. E mtau tia le nei vaenga e hao on tātou mata alai. Ma tātou I loa inga e te lelo na I se senga. O lesi mea wa telen tātou whausia se oli I mea tātou te whaia. Nonga winga. Nei le iau le teimi tātou I oe se oli, leo tātou tāngofi whau se oli. A le aran mea le watupu, wa le mawhai na toi avesea mai tātou.
Taipei ale mele tupu mai i le tātou whamsinonga i le tali i a Samuel. Ua whau se oti. Lan me utupu. Wa le mwhaina ave ese se oti. Le tā ua nā le tātou mālama lama le lei. I whainga whaavaya se oti. O le mea nā watupu. Wa whau e tātou mwhau sia se oti. Wa tele mea whaatino e se oti lalo le whangai ele o le tātou wola ai ne teimi. Leo tātou wa ai, ma tātou whanongolongo, ma tātou mai tau. I whau ngā se oti. Lewa ile tali i a Samuel. A lewa mamusu ai ia. E lau whaili tio lea. Aisia, wa whau se oli. Wa le ma whainantoe o ese ai. Wa mau ai to tono se oli. Talo whai. Se mea ina matau tia o le iai o se oli ili nei o langa. Au se oli le tato te wha moe. E o ai sātani manga ke mongi. Ane mea wa tupu i ai tātou nowe teimi. Wa whau se oli. Mano nofo ai. Ale wha lave. Wa le ma whaina o ese ai. E tu tusa mea na tupu yaso la. Ma mea lo tupu yaso nei. O lo lapata mai ai le fionga pa ia le atua. I mea tātou te whaia. Ai lo whaatari mai foi se oli mo le lumanai. E ese la se oli lewa pupua ngāti ai. Le toa tele o tātou. Peu se tala whatai taile nā. Wa whau se oli. Lewa whai nai. Le tali asa. Awa le ma whaina o ese ai ma lātou na lato whauina se oli. Ale mea silia na matautia. O lo whaatari tali mai foi se oli mo le lumanai. E uma se oli nei. A ami le tua lo wola. Neto e alu fo i le ala fo i whaatari meilisi se ori. I tangata e lātou te ena le tara le leia ke riso ma le ami o tono le atua. Vahenga ia e tawai o na whaamalosi e tātou. Ia i loan lei po sao le mele te whaia, po sao le tūre te tūwai. E te mai ai le fionga pa ia le atua. E whamatala loto ma whamatala manino ia i tātou. Winga o neimea. Ona o le atua e alofa i tangata na ia whaia. Wa ia sauni ai se awala tātou te sosola ese mai ai. I le mea moni o se oli. Lai whaapea ai si o se oli e le se mea moni. E moni. E moni se oli. Lea wa tātou wa ai. Wa whau e tangata se oli leo langa nei. Alai e se oli fo i lai whaatali mai mō tātou ma lumanai. Mele lea e tatawa i pēa ono tātou mataala. I le tātou savalinga. Ia sao le tū e te tūwai. E le wha mai mawina e le atua le teimi. E tala noa i mea le au ngā. Ai na te whaatawa ina le tele o upu mamnatu le lei. Ina ia tātou utangi ai. Hana lapta inga. Wha mawhana mai heilo nā lofa. E winga ia se oli. O le nofuanga moni lava ua na saunia mo sātani. Maana te moni. A whailao oi o sātani. Leo tātou lo lei lava se tasi o taitai o le tātou tunu le sunga e lauri. Tomu le tala pepelo. Ma muli e le to tele o tangata iana pepelo. Nela wa mai le fionga pa ia le atua mo tātou le nei aso. Po le nei tai au. O sātani maana te moni. E oi se oti. E le se nofuanga nā mo le au keisiana. O le mea lea e te tau ai tele ma tā ua ai. Le whai o lau whirwhiringa. Pe te alu se oli o le nofuanga sātani mana te moni. Pe te whia alu i le langi o le nofuanga lo whaatari tari mai eilo tātou atua i tangata keisiano ma so o Yesu.
O le ala sa o ngā mō tātou, I le nei tai au. Le nei ua musu mai le nganga le atua ia I tātou, e la foa I le ngasala. Ave ese ia mea. Ave ese mea whale tonu malawa. Ai e tātou salamo matalia Yesu Keriso. Malana tala le lei. O le tātou alii, malo tātou whaaola, a wā wana o ia le ala ma le upumoni. Wa umana iau foina lo nā lofa e whaavavau mō tātou. Ma o lea lofa na ia whaatino I lunga o sa taulo I korokota. O le mea lea te tau ai o tātou talia lana whaotanga e whaavavau. Haka se māneia. Se māneia o le whionga pa ia lea tua e whamanatu I tātou lea lofa o Yesu Keriso. O le mea sili na tāua o le tātou mauti noa. Ia e mauti noa ma o mauti noa o lo tātou sawa vali le ala o le whamoe moe o le ola e whavavavu. O le whesiri la. Ea, wai mauti noa lo o le whavavavu. Whaftain mo le avanoa. Ia, o se malu whale anganga le nā tamā, tina mātua, wā fwoi tapena ina, tātou taito tasi, te teime wana au mai le tua, lo whapena am tātou tāpena pea, mata tātou sawa vali, whailo na whina ngalo. Manuia rawa nei yaso tamā tina mātua. Malo, la wafionga le tapau whaasina tole a fōa, ia mo le tātou malu tai au, mana ia foi le whamanatu nei tai au, o manatu ai leo le launga se tasi foi o whai launga. Ka le sia betis, wa whai ne launga toi ina whapea. Na alu ia le tangata I le langi, ia ma le luatu, e lua leina lai e whaasolo nga I le langi. O le leina o e of papae ma pūlo papae. Ia, ma le leina o e ofu uli ma le pūlo uli. O le au of papae la ma pūlo papae. E tau le to a tele ntagata. A o le leina la ia e alu I le ola e whaamavau. A o le au ofu uli la ma le au pūlo uli. O le makua papakuku I o le leina ngae. Kau whao le leina e. Fo I rere wa papatu I leina. Ia a o le leina. Ia e alu I se oli. Ia o nā alu atu loa leo le ali I lea nā alu le langi. Susu e le pūlo o le tangata le moa mua I luma fia ki kiro po ai ngai ka ngaka e. E papatu I eire tiu le I le ala o fūni le au I se oli. Ia susu e aku. Ia o la e tu mai ai le whailau tusi le kālesia. Whai mai le kāna ka mānoa le ngā sori. O le hale mea wa e kua I le leinga lea. A o oe o le lima kau makau o le whaiwhi au I so se mea e whai al kako I kāresia. Whai mai le kāna le. A le whailau kusi o le kāresia. Shhh, a wai ke pisa. O le afo I a kua mai kua al kako whaiwhi au le leinga. Aia manuia lava nei tai au mai. Whamania le atua I la o fionga le. Ta pa fascina to le fo te lo ai no ele sa se vi ingo le tua le wa tala no ai ele se ori lu manai a se ori le tala no tato le wa fa we tato da nei e mani foi fa tu mana tu foi le na filangona ia tonu lava tato lava a tato ta pena ma tato ta pena te lo lava e manuia tato fainga malanga pio tala nai nu ma fa lava ani lava mai ka me se vi ingo le tua sala nei la na fiong pa ia
Toes fulmare 2 minute o Natale o le itulai valuisini au se talia. Viviinga o le atua sa tapedaina le au faipese Katoliko mai roti hiol pe o na o tausi whaafonga mai iai. Ia mole atu fo il whaaftaitele lava i le whaletua ia Filomena Molipola mai Melepone ia o Filomena Molipola tole foa ia lea wasifi mai i Melepone ia o la tau lava o New Zealand sa iai ia lea wasifi mai Melepone i fo i alo mwhanau le iai ia lea wa nofo i fo i mo
lelei fo'i o latou fo'i aia mane ia fo'i lea mea nai lo mele o no fatu yo isi ang fo mai niusi ia a lea fo'u wala o mai nei tai ao e fia mai sana fsasoani atu atu le account e mai ai ia o ia le mafai o na malanga ia whaatai tele lava ila ua fionga i le whalitua Filomena Monipola ia tasi lea tatou langolango maalosi mai New Zealand ia lea ua sifi mai nei Melepone ia ua fo'i le tatou le mafutai mana yalo mafanau ai telefo e lava la mta upule te fia tautala tua ia te oe e tatala mai ai lau tofa ia o te musu fo i te o te fisili ai i le fionga le tai sili le anga tate alofa fo i tole fo i le mata upu lava le ave e le susunga le ia la hulia po le fionga le li faipule ia la huli po le mista fo fatoa o le lava na te tau aveina lava le fa upunga le fa pea o le soli tu la fono a le fionga i le tai sili fa pea fo i le fionga le faipule ia le ala le sa fai te tono le mota le wata uva le ai le paremene ia lea na whaapea lava lana saunoanga i lana so ale pule le pole aso le asfaraile e le soli ngatu la fono lea e le mawhaina toi ave e sea e mali liu lava o tu maua i pea le soli ngatu la fono lea telefoa e la ufa alongolongo i le matua whaasese ina le whaafonga anga le mamano lea tunuu i le mau lea a la uli telefoa o lea ua uma ona au mai le tali o le whaamastinonga mawalalo. Toi au mai le tali, mawalunga. Toi au mai le tali o le whaamastinonga apili. E le ai se solitu la fono ua solia e le afionga i le tai sili whaapea fo i le hero po kalame. A le afionga i le ali whaipule i ale ale le pule. A o lea lava e pese ai pea la uli. I le soli ngatu la fono le le mawhain toi ave esea mo whaipule i e lua telefo. Se tatala mai lau fina ngalo e le oe pe kau maupopo mai au upu fo ingae. Se i wha malama i le mamano le atunu i le pepelo le whaiso telefo. Wa ona i isi tangata vai telefo e tali tonua i ai. Ia le ai nu. O te noa e te se whaingata mo tangata wa malama. Ai mo tangata fuina le le inkalesi fui lako i fui koinga a finga le soifuanga i meio wingo me whapende. Io no atu lo leo o tangata te peo le sunga i le ia lauli ia malisi fo o tangata fina le whai o malo. No atu lo leo malato filosofia ia po lato whainga whaavai o lato fo i mafo whaunga. Ia ona whaina riro to te leo tangata e leo malama. Ia ona avese se ina lai lea. E whaavai se manatu ai nu whawhaingo fie mo le whawhanga angale mamaru le tunu. Tato wo i le unga o le whamsinonga a mata lea na whai le fina le unga le na whai e sātiu. I ma le tato toi le longa a kodo whapio ia po le a fina leo le whamsinonga na apiri. O le whamsinonga lea apiri le na lua i sau ai a sauro le unga whapea e soli whaavai, soli tu la fono. O le mea tonu ala na e mau e o i le whaavavau. E le to e suia. E soli whaavai, soli tu la fono. Mea tonu ana e wa mau to tonu le tala whaasoropito e le to e suia. La wa iai siu le na tāpena le fionga le whamsina sili a sātiu e whaongalo. E whaalango e male lenga a le fionga le au mamango le malo Samoa. Le fionga le tuia anga tu Maleifua vale toa sua lau vile lua. A le lea male lenga wa expire wa le au ngā wa le toi whaongain. A lau whaongai sātiu le male lenga wa le toi whaongain. A mai le male lenga wa le toi whaongain. E whaonga ia mawhai ei o na whaatau nuu lana i unga lea. E whaonga loa. E whaanongo lango le male lenga lea o le malu. A le male lenga lea o le malu wa ese. Wa lese mea.
no wenga la o whalangolango i le marenenga o le se mea. O le unga la na inu, e whetau i tonu e arisa noanga inu, a whenale la uri roa whai. E tu mau se i o le whawawau. O se luma tau ave, o se matanga tau ave, o se to i lalo tau ave, o se whaia ina e tau ave pea. O le soli whaawai, soli tu la whonu. E mana tua i teimi o tanoanga pe a whai tanoanga le luma nai o pāki luma nai. Lesi luas futau sanga, e toi whamanatu e pē tangata. E mana tua fo i le pāki o le whasa. Pāki o le soli whaawai, soli tu la whonu. Le ala wama, le ala foli nā o te tautala e whamanatu pē i tangata nei. O tau o pango tā. O tau o tangata soli tu la whonu. O pango tā. E ta tau ona tō wō i kaunga malala, ko ki ngō ngofo ai. Ma kuli e kou whasalanga, i le mea o tō whaia, o kou ka le pēa, le unga whaavae o le mahalo Samoa. O kou ka le pēa le whaavae o lo a whio ai, le kou kasi pa ia, o le kamā, o le alo mananganga pa ia. O kou ka le pēa le whaavae, o kou soli le tū la whono, maualunga Samoa, o lo sao whai e le atua. Le atua o lo whaavae, le tatua tunu ai nu. O le mea le nā, o le luma le nā, le lau wheta lai pe sau no whorisunga e laudi. Lau a sau no tonu le unga lea. Le unga lea. O le luma le mea? O le luma. E le ngata le luma. Wāri alia i mo meo paunka. Le tam whai whamatala atu i unga e lua. Ia mana malama i le sunga e laudi. Ma tangata le fast. I le matau tia me i e sau no e laudi. E langa mai le luma, le matanga, le to i lalo, le ai vālea, le ilo se mea, le sabali lunga tu la fonu, o le ola lunga tu la fonu. Ma le loko elea? Ia o mea o mana inu. O kama o mga au kafa, o mai kasi ele au nga, o le vālea. Le lau tato vaine, ua whāria i pere valea o laudi. Ina te le loa whāwinga i unga, le ese senga o i unga o whamsidonga. Le unga na nale wa tala no atu, o le unga na e te tauna refer ina na whamatalanga. Wa mausali, e o mai whawawau e nu. Wa tangia mai e le unga le na. O le sori whawai, sori tu la fono, o panguka. O te le mai ta watu, o tato mista o male e te mine. Ma tato vaenga i le whasale, o la ko o panguka e nu. Wa whamaonia. Le tonu ana wa whamaonia. A whape e su mai la whionga whamasino sili e challenge le tala to le fōre whai atu. Ia na mato eo whale ma te whamasino. O lo whai unga le na whai, whaamaonia. E soli whaavae, soli tu la whono. O upo ia sa tiu, e soli whaavae, soli tu la whono. Ai whaonga pia. Nongo winga, wa whaonga e sa tiu le upu le whaonga. Ia awai nei o tangata nei tonga malala inu. Wanga le ai le siu le na whai sa tiu. O le afu o tangata neo kanga malala. Le luma nae le mafu ai na o ta fiofi. Ma ta fiofi le whionga le teitai siri. O le luma. Putua e ba ai le se whai ngā malo e o me konga malala. Ale eli me la uli le luma lea. Ale au kau pōpō kui lalo. E fia me. Le nda whai le harmony agreement finga le. E ko ia ngā mea, koe mai koe whai whālen malo. Koe kau whaasau saur ka ko whaavai. Ala melo o tupu mai, koe ofoi koe mōli ai le whionga te kasiti. Le ala wa tato wa ai le mea na whawhau e nā manu. Le ala koe o ia. O le wa ai lai e ni whaal mawhawhau. O le ala wa e whai meilo whesili. O le wa mai e whina le la uri le mea la wale tasi. E whata tau i le whamsinonga le. O mea i e tauru te tauna mana malama i le atinu. O le soli whaavae ma le soli tu la whono. E ta tau o na o i le taunga malala i le whalpui pui. Longa winga o le tato atinu o le temina ai nu. O lo whaton tonu ma pale mi ai, ma whonga whetalai ai, ia tangata o pango ka. Le mena na ele mawhai o na sui sisi upu. E tasi ele upu e sui e tangata ua wha maongia o lato soli tu la whono.
o panka. Yo, pe foi na sunga ya Samuel no fa maungia no na ngoi o panka. O le ana te whea atu nanga lewo taho o mo meo le wha amala mana maina o i ungo o whamisnonga. O le vahenga na le o le whasa le tula i me nei le ili tatu te maita i pale mia mana mista ma ka peneta ma le pale mene le ila to i sui umar fasta. O tangata nei o pango ka inu. Ioe, e fia la uli e langi la to o pango ka. O le mea moni e nama wha maon, awa pe ma te olu ma wha misnonga, e toi wha mam nama le unga lea, o le ana wha manga la whai mai. Wa lewa watu wha manga, o le unga wha misnonga le sa tiu, wha mole pe a whio wha anonga longa mai le wha misnonga siri. O le unga wha misnonga e whai mai, e sori wha vai, sori tu la whono o mausa li, ai sau alo marisi usi uitua, e wha o ngalo. Le whao ngana lea letu ia i sa tiu, pe ma whainga sau koe ese. Ai aru whai sa kiu e konga malana. Wanga ka le pea fwoi le whinga le wha vai le tunu. E ka kau whai ngāru sa kiu konga malana. Ka wholoa koe marifonga whekalai? Le i o le whonga whekalai e nisi. E se lo whai mai e ka kala ko wha, le whau ka kala ko wha, le whai koe whau le mai. Ka awa pe kuri kuli li saunanga lauti. O tangata la nei, o pango ka. A whaila to e whio mai ia whinale le whionga ia sa tiu ma whaapea mai e siri siusiunga wa halu fo ia ia konga malala. Wha maungia lo i ngāti se longa mewa whai. I le teimi nei la, o lea langa e lauli, langa mga o lauli a ve sa kiu o konga malala. La whana mga o lauli ka lepe mbolo mea umangai. I le ngā o ia ka kaungaru konga malala, kaunga o umma. Amor tangata leanga. Le upua ia, e whai o tonga malala, a maua oe, ia paua maua oe, a ka ko uma paunka, a whai awa maua lo paunka, ia mani, e whewhi oi fua tangata, o la ko o paunka, mai le haia ma se sengi ue le seksengi o i konga malala, ka ko uma ka ko sengi i konga malala, ngā lo se sea konga malala, le lo se sengi ka ngaka aimuso o seksengi o konga malala. Le whewhi wa ia. Ioi, lai whio, ala kusa ki sengi o kaunga malala. E ka kaunga oi whakaungu. Nea nawa vai nere teimi nei. So se mea lawa whai sa tiu teimi nei. Lai mara malamare lei ala whionga le whamsinsiri. Lai ala fwoi nai maa fwoi tato wheatu. Wo ka kaunga whamawai. E le e kai kala whengai mare whawai. O e malosi. E malosi sa kiu, pe malosi whawai. E malosi whawai inu. A kanga mari whaawai malepe. Le kei mi ngei la, o le makua ai langonga sa kiu, longa salabo, a le wa sori whaawai ai a kako. Sa waula vavale anga paunka? Oi, wa ova kuni vavale ni. Oi. Usa ai se paunka e sidi anga ula vale, o le vanga lea. Lea koko vai ngei. Saur ka mai kai pale mia, kuri kako a whinga lea pleskenga o whamskonga. Wa sori li whaavai, e le maua lua vai koudo e kuri ai. Sau, kuri kako whamsingo sidi kadwai, whamaongi kadwai. Lea mere kupu, lea kuri rako ngupo a whewhal whamsinonga. Lea foi sau la auli, a mai anga pisingisi whanga, a mai uma ia anga pisingisi na ngaru anga losa, sengi o mangema o mea uma le fai whaakari sionga ngu o sa singa la mau kupu whaakari uma ia fia me o mea uma ngei o anga whaapaunka o levanga ka kaunga o kaunga malala le ana o mangei de kemi ngei kama whai lola hauli e whaonga loa le unga le whamsingonga le la koe whamkalaku o manore sori whaavai sori kulafongo o mai noa whai le melea ia ave mai ngai me kua e koe whaare lei lea. Nea nanga whai e lo le manidienga lea. O le fi le mu. E le bao, le sikai kai, le bao fia me, ma whingan ma kone epa. Wa whai ngai lawa o mga saingis koe inga. O waku ngai rumwa, ai o whai e le mai lei lea. Le mai lei lea lewa whapea i doa wa whinga le wa akuia tu le epa ma leala. I le whamsinonga. Ma tau lia whamsinonga lea, e ling whamsinonga ni paunka. Whamsinonga le bā o le pāki. E le yo ola nunga le whamsinonga lea, e la vaenga lea, sori kulafongo. O le whamsinonga lea, se whamsinonga sori kulafongo. O le whamsinonga whinga lea, o le fia le vaenga lea. Le alau wha upo mai whamsinonga. Le nanga saulole i unga le whamsinonga ngā, whamele unga whamsinonga ngā, o wha maungia, sa kaukara sao akula e pa e sori whaavai sori kula fongo le vaenga lea. Lea ila spasa langa. Ai sea, langa lea sao i le kai siti.
le se fasalanga o mai loi ko kongu li liu ro vaenga lea wa ka ki e se ro fam singonga lea o finga le ba pa ki ai fa ngaro la ko fenga ku ba wan boka fa pea wa solia kulanga mamalu wan boka fa ngai ro di upu lea le aku ide nena lenga o ro le fam singonga saunga e ma loku le pa malala ko fai fa dua fo lai de ko mai fi kon fa mai e langa i de lenga fa kulanga langa i fai se aso se limit ma de fai ko e ava dar kali ma lo fo ia kule e pa ma malal pule o mai lo le fa ko mai lo le fa ko mai lo la ia dia ile mera le ka o le ko fa pio pole apidi le ala wa sa lo le apidi o le fai no ngai ku mausi o fa va e le wa sa wa iloa pa masiasi mai ka ko fonga feka lai ko kongi le se fulu di mafe I kupe lava mai longa kanga ka va lea a ko har pa le menge o Samoa ka luai ka ngakange ka luai ka ngakange ka o paunka I ti ka ngai na lava e mai ala ko fa hari mai wa mene o le mangi o mene e su e ma lo sir ku la fongo ma su e lo ma lo sir ka ko fa vai ma su e le poi la olar ku la fongo Nena waku lai mengeri fa masingonga wa maka ngar fong fikalai wa kawanga fa mavai wa ka kawanga fa mavai ka ko fong fikalai sa welonga lua nena wa sa do laudi fo fonga fa meyo o madioki fa mole la usunga laudi e o mai deoki o fa mo sa li per mang malo kula epa malare pule yo benga ka mai ke de lo fa winga se me e ke waka mai I lo ka ngaka mo kwai de mana mai beni o ungo fam singo le wa fie promote le ametono le tu ala ya tu le epa malal pule ai promote lo fa vale mo le lo se me mo kama fa sala lau ni mo se kene mana mai fa e ngi ka pe fa fenga fa ye de ko fa ayo ngi ka o fai ai umai kan ko kusa o menge on ma ko le ka fe ngai fa fonga de balo le ku mo fai ai kau ya e nu e fe o lolo ma mau fai ai kau pui fai ai o kanga nge o le na o ke va o ki ya ma ko li o menge a fa pe na fie so e a ko le fo a ve ma fam singonga a ve ma fam singonga o le la ko me le fai e so di fa vai so kula fongo e mo kwa so kula fongo al mela uri de fai la fa ina ki kau kalai ava pe manga ave ko le fo ave no fam singonga o le fa manga ko le fo wa mai de kali me fam singonga e le ai se me sala ai ku le pa mala pule ko e ko kongi uma mea uma ianga lenga la ko wa uma me uma ko e ko kongi fon fekalai la nga le ka ko ke finga o le finga ka sidi ka ko ke finga we pia o le finga ngalo le ku ko kongi uma kupe le ku fai ngalo banga le ava pe a familia ngar kupe le ku wa halu ni fam singonga e ko kongi na bodi o aia ava pe fon fikalai ko kasi ko kongi fon fikalai le na le ko e kala ngoa mengenga mene ai nu o lo fianga nga o le kele ke mi la ke langai o lo la ko langinga le amio kongo le ko era fam singonga o le ungo la fam singonga e le ai se mea sala i kule epa maral pule o la uli aia ko kasi molonga manga fau den fa makala le fionga le ya la pule la sa ele se sengo ma fau kangaka nga fa masingo maloia ma o ya o ma scholarship ma fau kangaka kai pe o sunga ya laudi e ke le se senga o le mena sili nga kaua wa mai la vai e lumba ai kali ko i ka ko le ala kali ko to le fo a manga o la challenge ye to le fo pe lu i mai kali to le fo ka ko wonu ma fam singonga o le me ko nga inu la le me ko ke le mai ave to le fo no ma fam singonga angar ko fa se ma pe pero le ku pe fe na mele ya sambo le fo ngonu ia ko ia ila bodi ia ko ro findan le pokalame le tano ava mat pokalamel tato ai ana ngolu le ngolu ia ku nge ya era mero kupu ngu sakalia kai pe umman media al fare vlavela le bodi idea mal mangaku le bodi idea o ke le kau kala mele se yo o ai ngam kwai longa aver kula fong lang o ke le ku ma maingar ko ru le se longa ma ko o mar kula fong lang ola ko nge o lo fa se le ku
Wa leva kaunga ka ku ku ngembia ai faida ku ia de dei. Wa leva nga karu ngaru do mar ka ku wa mar ke mi wa sori fa vai sori ku la fongo. Ale lava ku ava ngoa lava i ka mai kai pale bia. Anga faida fai unga fia me fa sa o lo le mele fai la udi. Wa e ui foi a se sasi makulanga fa penga. Se o lei hat ko fa maule fiong le kai sidi. Na ia ia fa ku kang loko e o le HPP. La ia i ko fa mangingo ko kongo kupu mai e le kungu. E mau e sa mo loko fa mangalo. Ko e fai fa le la ko malo. Anga fai de kiu ke le fiong ka mai kai pale bia. Le la wo mangenga nga solo va nga le fa leanga le fiong kai sidi. La me kupu. La hai de ia ma se me o fa nga le fiong kai sidi a takta tu le epa. Lai ma se fa ingo le puli lai ku mau la ku langa mamalu me lava ala me ro ku poi o fe ka ngisi solo halu solo ka fa leanga la me la halu fu ka fa leanga halu fe wa ki le nga ka ngala ko a inga mala ko fa nga mala kai ko wa mas fa ma sia se ne ka ngak le ka kiam ka pulu ma fam singonga la ka ko fa ka ri fam singonga ya Samoa o le kali ra ro fisidi o le halu la o li promote le mang malo aku le epa mala le pule. So se kei mele kau kalela uli kulanga nga o le halu e promote ko e pea. O le sivi me kau nga me ko e pea ke upoko. Ko e pea vale ai pea. Pea le kulanga nga. O se maka upu ngei e le whaingi whamasingongo i lunga ke sau ia Samoa whamasingo mai o kou. E whai o whamasingonga. Laua mai le kari o whamasingonga. O le hanes whamasingonga le mga o i laudi. Fa penga fo le famsingonga le Samoa. E le fai e lunga upenga fai langi ni famsingonga ai nu. O la ko fa alinga mangaku e fai. Ai de ni famsingonga. O le famsingonga fai o muringu. Ya po de kali ako nga lo fisidi ni meangi mo. Fa ngangi upu de kang fa ngai nu. Malo fa tai to le fo. Ro inga me ai o pangka me. O va ko mat pangka. Ai jis kanga kangi kai o finga ngai lo se me o va mo ya ka mai lo teni. Ai ka sian me o ke do al pangka. Wa fi we ka mo e so le fia. Nga fa maungia. Me ko nga fa maungia. A fa pe o fa fonga me sunga la udi. Wa nga fa maungia e le fa msingonga fa mo le la udi ko do fa pio. E le aisha nga sala e le aisha sala aku le epa mo le pule ko e ko kongi ma me ia nga ko woisu. Le ai mama ova ku marselau pasenge le mama ko e fa mangaku mai fo le fai unga le lauli le harmonia ku menenga fai e kili ai me umange o ko e fa amara malama mai le ala ko kam fai e fai se skula fongo i ma fai en fa ka ngu ko ku nga ngu vai o ko kula fongo nga ko ke fai e ko kau ya ko fam Melana finale ai no mo fa mang fa fingo fia ke wa ngumi le o le mele fa ela o li ngai aku le e pamara pule ele ngaka ya kui de fam singonga ma ke ele nga fam singonga wa dia ye foi longa vai malonga le malama ke o fos ka ngaka o leva ai le malama wa ma ke o fam singonga o puia fa ma winga no to kalame ka fam singonga fa malama le ungo fam singonga fa malama mai ka fi ngau pule fa winga ngole unga o leo fa winga ngale ngai e o mai le oki e ka sorry e o mai le oki o ka u mangingo inga le mangu malo kula epa malare pule le ko suia ai o mai fole oki fa ma winga pea o ko o panka i le soli fa vai soli kula fong ako mga ave kula fong ka ko wo kula fong da nga ka ko finga unga ole muningu amai se kusi vaku ko le fo bala ulia mai ko le fo vaku ka ko fa masingo mamala vale fasta lawi ya per kala ngai no kidi ai se ko kusa maka ko nga fai de ku pa wal me se sei fai da me kong pa wanga ka ko kele o e fa makala se poko sesi ka ke o e fa makala le me kong o le ku le me kong o fa msingo le me kong o Samoa o le fa vai ia pe kala ngai no wa finga de se ko ma lo se ke do fisiri se ma do to le fo fai mai ia le fina ngalo to a matai nga au mai fo e fa masino siri le no le miki ai o fo ilampan ia le mele lo le miki au ku fa kanga
Nga me yalo le ya ko ia miki a o manga miki so i ke o ku fai ka ngaka ma se o ka ngaka. Ia no winga ra to le fo. O fa matala ga umana vai la fo ai le bodi ba fa maon. E to ni li what ra va ia tana. Ia la se tai o lumana. Ia ona Ne enu o le wa do ia ko to le fo. O le sui fa o le sui mana fa sa lauma. Ale wa do ia ko to le fo. Ka ko fam singo le fa li ungo fam singo. Le wa do ia ko to le fo. I do ko mai fa se le tunu. Ia ia ka ngaka le fa no mai e finga le. Do I mai to le fo ka o fam singo. Avel fam singo ka o fam na mai ungo mengi o fam singo. E so ia ko ke pepe lo fa se le tunu. Ja, o le sau pesili fa fea na e loa sa ostui. Ja, de pesili. Fa fea na e loa sa ostui. Alo me le ungo fam singo. Ja, fa longa mai o e pa neta. Umaga mai le ungo fa masinonga pe a fa itele I mawaina e pepelo mea al fofonga fetalai fa pe fo I mal pa kile nga fa ia la pule fa pe fo I el tato taisiri. E o le kusa le nganga le fisi le tangata nei pe fa feanga o loa ei ka ko ke le kalangoa I tangata fa mo kalangoa le ungo o famsinonga o le ungo la famsinonga ai le mamna foi o e manga ave ko le fo ka o e fa mamna le ungo famsinonga a ko ngo ngai mala mai fo I mbasaki u langa me maku ya nga fa le tunu me le o ki ko le fo fi al famsinonga ai desis le saupa ni e saupa ngal fa manga me ele se fa ma walunga sesi wa mai le unga o le unga wa mai e mama kula epa ma le ala le pule o mai le fa va le ala la kila uli fai fa makalanga nge le ala wa mai kanga kange me mai pe fa fe e me le wa se o ngaka pa te ngai lo e to le foa e sa kula epa e lo e to le foa sa kula epa ile unga fam snonga ili fe ni fam snonga me ala uli sa ka la I kanga me langa le yenge o fam singonga dia ma se pa wa o so menga ia ri wa pe io se lo ia ri me langa ka ke fa ya ko mo mor kanga ka de ma fa fa mo ke le fa nga le ku manga kanga ka ye se menga ya na fa no mo sunga la manga ave ko le fo ke le la mo te le fo hiri kai ya o mai ave oi nga kala pepelo me la fa se mo le vango fi fa ka de mai ave ia ai fa taitele lava molitali o le fisili lea ai mo nonu pusaloa le vala mai le tustusi mai mo sau ticket mai le fisila ia fsotai mai tu mai lalo lo numera e fsotai tu ai to le foa ia talanoa ia mawai le o le tala I tato ticket o tato e fai am fa tato ticket fa mole I like te le lava noa finale le uso me ve lava noa ma ngia le text mai ma text mai ma telefoni o te video tuai langa tele o te mi finale o te le lopo ai le text mai me ange o kalango se iku ma ngia o kalango finale pa anga le moto Samoa vi ingo le tua tai pe foi la o le ftalenga vai fale na palau mai tu si le mai al so fo vai fale ia fa pe fo ia tino fatia dofa le fina sau e fa pena fe to le fo ka ngo mengi ke mongi ke mongi ko ma ko le fo e ma nei lava tu si mai lo swafa ia mali me ino bilia tu la ia mal fa lo lava o fe ni la lange te a fio ai e bilia tu ato le fo malo fa aftai fo ile ia to le fo o le asole nei o le lo wa fa ia fa basinonga le ia tato tu stala ia ata noa te sa tapo ia foi fa masinonga I pe ona tula ia ile lio Samuelu le sa ia fa se ina tato tunu e ala ila na moli mau tu fa pe sa ba ai ia ona mata ia vatu o ile ofisa leo ele talia ina leo ele laban moli mau lango ina ile mau ma lo wa ia ile tato moli mau te ena le moli mau le ia talo faela ia Samuelu to le foa o lea ua lea mawhai ona au te iloa ele o alu le fai TV lea sa ia whaasala lauina le moli mau pepe lo al Samuelu
Ia o ape fōringa mai la amo to tase Samuelu lon whasala. A o whea la tau ia na whauwhaua mea lea tole fō. Ia mena le sa tau tala la sa fa manino. Ia o le lei foi wa fesili tu langa le inu au whaafonga mai foi la ofisa whasalau le le tau iae ia me se foi le tano ava de sunga ia savea. O le mea whilo whamtalanga inu. Ia mana malama tatu atunu i le matau tio me ne whai tangata tustala nei ia ko lātou i o tangata whasalalau. E o atu e mai o tō lunga i whātatara noa, e su e o lātou seileni, ma su e o lātou tupe i a te o tō. Na umano la ia lea, o na oro le tangata lea o peo Samuelu. Le ai ma se o atu e fisosoani. O le lawa o marso mali e wana i tangata, e fia mai lunga le midi e fia tala noa, mata le fo ia, ai ngalo i tangata. O lea wa e nofa o ia matalia lo wala o lia i lunga o lea wawa aida tunu o ia te oe. Na umale na la lafi leo tangata lea, ma kipi mai oe wa mea, te haki ai pia o whai ngalo ka longa. Ai le ai ma se lato o e muli tai ma fisosoani, pela o Samuelu. Wa o malona mai le pokalame le tau ia e Samuelu lungo le lato pokalame. Ma fai e lato manatu. Ma fai e lato manatu e whaatau nu o e lato tuina naunga. Ma mea no manatu e whai mai o le mea le sao, o le mea le sise, o le mea le sao. Samoa a wapea le te whaafonga mai le tala tole fua. Le ala wa uma na whamatala uma mai i le iwa se 4% o tau talanga a le tau ia e na whai nei a Samuelu. E sao Samuelu me umma lava. Na umma nona ia lea, po e leo Samuelu. Dana me leo tupu nei, wa whaaleanga le wahanga ia leo ainu. Wa umma o na whaaleanga ia lere pule, matulanga umma i mori mau Samuelu na whailunga nei ia lere pule. Dana me tupu, na po e leo Samuelu e ave le ofisa e su e menei, a ngā i lore vāenga lea, tu uro Samuelu, ai wha lehanga le whionga komisina ma leo. Lea la tāti ele matapu nei, o le fesili la, o le a se tu la whono e ma whai ei on tāo fia tangata nei, ma le lato mea le whai da tunu. Wha avalea le tunu, wha se ma fo whaunga tangata, ai le ai ni lato mau. O mau e ave o le ofisa o leo, a wha whonga mai lau sunga lea le tauta iai. Lau le tu e ta ua le swafa tō whai swafa langai. E se lau alofa i pa angaman o a fui te tau le swafa, o fui te tō tele la ua inga i le swafa lea. Ai sa e se lau manatu o no te wha alo alo. Lau sunga lea le whai epo kalai me tauta iai. Vai oe, e ua mana manama lea tunu. Sa ta tau lava o na e alu le whamisinonga lea. E whiso soani i whina le ia Samuelu mana na lo ia. Ave umma ia mau ia na lua tara noa hai. Ma ave foi mau ia wa e whale nganga hai ia leo. Ma ave i mau. Mena i loa ilo tala pepelo. Ma lo whawaleanga o lea tunu. Mena i loa ilo laiki ki kele ma ko ai whai me valea tele. Wa pa i kumwa oi le kau whawalea lea tunu. E ngalo ia te oe o aso mai aso. E mana malama e muli au ngal venga i o mei e whai. O lea wa e whawalea lea tunu. O lea wa e le anu le whamisinonga. Lea na whai atu to lea fōi da so sā. Ana se mea lea e whina le a whaina au whinaui. O te alu lava e pui ma o te tautala e o martemine. Nā mea wa e le tautala e. Lea lawa umana e whaleanga leo. O airis tangata le lea kango e whaleanga. Whaleanga i o manatu o au ana ma whauwhaunga. Te re mana malama i mo meo tu la whono. E ave o leo. Ano o se tangata tusitala e te alofa le tunu. Wha lama le tunu, ma ave leo taipei umana wale mele whai e tole fōa. E tautala lama, ma utala noa ia atata noa o le sui o le mooto sa movi ingo le tua. A wai o le whamisinonga, a wai o leo. Lea to te whanunga umana wale mamaro sa moa, la lava se mta upo e alui o sa moa, o te fofonga atu luma le tato pokalame ata noa, lo whangia, la whaatali atu tato. Pai atu ia ata noa e wa aita mai tai palmia fe mosea wa noa e saulunga se itali tato fsili meta. Adu ata noa whai le tiute lea. Aisea, o le sui na mooto sa movi ingo le tue sa moa. Pai atu e avele tusi a lauri, alu ia lauri. Ioe, o le whainga na le whafonga mai o tau,
fai se tō sui e alu yo, al whavelave o tō. Tō te pala whaali tō manatu ma me ale ai maso tō walofa. O le ngānu venga ia, e whai ma le whamaoni. Le alau tō whaafonga o mo tō ia tō te whai mai ia. O e whaakongko kama ia. La mo le alueli o li e. Se me mana ia le mea laku ia. Ala ia atatanoa te sa. Le lau vili ia atatanoa i o i le temine ia inu. E tā mai po le hartu langa. Mena tau le sui le. La ia ia atanoa o e whai masui o tō le afua. Pe o tō langa na tali ato i lau fisilia inu. I le mea lea mo mo le poko e whaase e le tunu. Su o ia na tupe. Su o ia i a lato. Se leni i le afo le tunu. Ule ia i dei whaavalea le tunu. Ona o marana, ina tia i lolo sunga ia Samuel. Lean me wato le o i o Samoa e o i tutu, i o whamsnonga e whapea, Samuelu au te pole le mato i nei. Ia i ma se mea, a te roa. Whaistofu whanga i sia uso wato whaleanga. Lea la wari ali mai i, a whapea whale tonu Samuel o tau e fifi ai. Langa o tonu tau o walau lia Samuelu e saurunga, o tonu tau o a mai Samuelu. Lea lawa o manto a mai Samuelu. Lea foi lawa ave leo Samuelu. E te tau foi into o ave Samuelu. Lea na meo e nei. Pai Samuelu. Ia, karo si e oni aso ko e ku mai Samuelu ia lato. Ia per tali atuna ino na fesit. Ma lo fa taito le foto i tasi ala fesit. I. Ole to tasi ala fesit. Ole tūlanga le ato le foe. Whaavalea i nai pēa le whaafoka anga le mamalo le atunu i whaamatalanga lauri. O au te mana o lawa i te e whaamatalanga lauri to le fōa. Le anga i le lei mo le whaafoka anga le mamalo le atunu. Pepelo nei, pepelo tae au, pepelo o na talatu nai uale na whaapea le mamalo le atunu. E moni ama whaamahoni mea i e tautala i lauri. Pe a whai e le ai se tangatana te toi whaafo ia. Whamatalanga la uli e sanga lafo i lunga o penga te whaila. I le tūlanga la lea i le whamasinonga o Tamaititi leo Samuel. O lea wa leo toi pose lilo i le sila fia le mamano le atunu. Ia ua mafua o na whamasino. Ona o lana whamatalanga lea sa whailunga le TV le tautai ae TV. Tele ni sia mamalo le atunu e o lava i malu le malo na matuala bevea uma i le whamatalanga lea Samuelu na whailunga le TV lea. O lea lawa au mai e lea li i lea o la uli e le sunga ia la uli ia na isi ia mea na tua na e pei fo ila o whamatalanga whapea na whai ia la ua mafia me e susunu ola la ua mafia me. Ia o te taritonu o le launga lea le fionga i lea lii whai launga ia te umalu matua. E le i whaapea atua la te umalu matua a mea sunu ola se la uli masfia me o upu o le launga e tono le tusi la e sau la le mentupu na manu maalo o te umalu. Ia ma e o fo ila i le uso ia toi whaasina. Ia o lea fo ina la vea mai whaapea e le i whaia e pei o le mea na iei nei Samuelu o le loka ma whaafare pui ina tangata nei. E le i whaia ai whaasa o loto. A le ala le mea le wa whaia i nei ma le wa whaia ia Samuelu. Ai a te au telefo pe umai e matua i ese mamao ale me le wa whaia Samuelu ma le mea ia ta uai ia fo ia tupo le atunu u telefo. Ia, nei, ma ne foi nara fisire no toi mana tu ai si me te tauana na manino foi fa fonga anga le mamaru le tunu. Ma taulia ne te mile na fio toi le fionga le mangauti a po le fionga foi ati monu matua Samoa. O ida na o le vanga fai le tu la fono fina le fa pe mai la la to te mai lo Samoa lo ko. No lo vanga le o leo. O lo lea ia la tau ma la tau sui. O lo ave ia ti manu matua tu la fono. Na mai le tali le whamsnonga. E le mam nama la tau. E le se tu la fono. Malisi mea. O tu la fono a ia. O le sa fai le la unga tiu malu. Sa fai nei au se tali e le fai e sa moana na la unga. I le fai wamana sue uma video na la unga ia tiu malu. E le va ai whamsnonga. E le ai ma se mea o se se ai le la unga tiu malu. Malia la.
le ala to langa mai nei lo le tala le ala sunga la uli wa fa upulo la uli I se a wala finale e fa lo a tau ai tangata e fa pe ele fea ia I unga famstonga pe a fa tustus ai ni upu ia na la bea ile famstonga I fino wa faila sina fa popo la uli upu ma fa winga se e la uli ia upu le ala wa fai lan fam talanga matu ya fa pe e finale o haina te fai se upu fa pe na ai nu e ma fai la fai se e o ia ta itol tangata fi nau na metolu e le ma fai na la fo se upu fa pe na ni fai na fina unga le ala te fai atu lo fam talanga o le te lo le fa no mai le tamai ya ti mo matua o ila le wa o manele fa mo moena ya le ala wa so loia le ai se fasalanga ti mon matua sa o ti mon matua to e malanga me ti mon matua we follow let case ya to fasinga o le me funa tas Mariela wa to venei ta dia leo ave famsnonga da mena savai ya na toru masina no fu ba ai to fasinga ai le ai se fasalanga fina le fa pe o finale na un malole toru masina na le bo umba le la bo o mai no case le ya sambetu le ana fa pe lor tala lauri a fai na sao me ye o leo na ave o leo me ia na ave leo tinana I lo leo finale e lo ye se tu la fono pe o marosi foi a la ave fa to no le pawa tangata nei a sau la fam snonga fa pena la tu folia o le pauna le mele to nei e ta tau e ti manu matua ma tui fasinga na olo e su leo po le a me na faatanga ai na ave la kesi o le po ai onga faufonga nei ma le wata to lo nei na batu e batunga e le fa maonia le na te o te loi e lua se fuma tolo ia molianga tui fasinga pe lufu lima ia sau ai lalo to e fia to sfulmon tupu sau ai lalo to e to sau ale se mea o le facility le ale nei e te taula vai atu I fasinga ma ti matua da to e su a to tangata nei to e to toni mai la a koe kokongi mai la to penalu I la famsinonga nei o le mea tonu na tona fai le ala wo o mono le keisi ala le pule e vai atu leo e makua ke le ale a whainga o la kou pe ala kua vea se mea e le whamaunia le ala wa fina le wa sae I la lauri nanga lai fika lauri sa yai mea mo mona tupu le ana leo mana nama tatou wa e fina le yai leo follow up e tatou o le te muni ta I keisi sia le ala whanong longo tatou o le ala tau apalai mai e lauri la nganga fina le a whapea me mua le nalu ya tiu malu le fina le tui fasinga le ama mo le fai le mea le le ala u fea tuna e le aila ma I tonua le uso ina ai le whamauni leo e ala u fai tiu te leo ano a ulau ti maru o to eru leia to e sur vaanga lea o ai e onga bende o ai e onga faufaunga ia wa te iwa ave o famasino fa tasina so loa umalo ainga ma fa pena fui tui fasinga o ai e onga faufaunga nei le wa uma le mena le wa te loa le na mamuru mesa no anga tui fasinga sei toi fo ia medika to ia nga I mai ai nongo vinga e ka kawa tui fasinga sa we to e su matangata nei nangol tu la fono le ala mai le unga e kiria me tonu ana fa pe e fai leo ia la repule se me fa pe ai le mautinoa pe le lava po le ala berta unga le fa maudia ke le ala te tali tono iau o leo ia na tali inga melia e te tau e ati manu matua matui fasinga na mai e te su vanga nei la tau ia na fia murianga na va ai le poina fau le no foi pe mo foi ira fau le de case le po ai na fau ia nei tu me nei o ma fu ai na fa ta sin na fa pe tu po le tu Mariela ya o tu nanga na lo tali facili le ia le fa formasunga ia laud a te tali tono e ni upu fa penanta tali ti man matua fa mole na manino a upu la ngati man na ia fo le lunga video wa no fa la olim fa popo ia nei mea e fa o la tau ai le tu a wa menia da lo fika I foi na ia wa alu famsnonga tiu maru to ia mal famsnonga tu fasinga ala mo le alu le famsnonga finale a le pule me ana valeta si le ala wata tia me nei de case te mi nei pingi famsnonga le ala wato e mai la uri tiu manu tu fasinga to e lui
o te tali tonu e ei tangata le tua whawhaunga nei. Ia, a manuia case lea, whaingofia na maua tangata i tua whawhaunga nei. Ia, mena e mana e foi. Mana e foi la fisile i nu. E whamanama tua ina mamaru le tunu. Te leo mele e tupu temi nei. Le ana kau apalai me e la uri. Tato o mo mo whaine mele, ka koe a ngai e kore keisa tiu manu tu te whasinga. Po ai e ongo a whawhaunga nei warenga mangingo me a la uri. Tō te o mai lo Samoa. O ma ai ngifo kula fong. Ma tō te whaatari o te o tau. A ma e a whamsinonga le ai uma. Tato toi fōi e whamsinonga tia manu matua ma tui whasinga. Toi su e poelenga i tua whawhaunga nei. Ia pero tali atu na alawa ulo le tangata le na fola me luma i a tātou. Tō te o mai loa. Ia le ana wale e whaperto te le lau whasa. Ei. Ma valvala au mai ki aru Samoa. Leo ki whaki ai, o ke rau kaloka oko. E isi kaka ke waru Samoa, e mafuanga. O ke rau kaloka oko, ka ke ai ke me, o ke kaloka. Ke loko a meri whiri loka ne reia ave oko i oi. Ko mai au lima. Ke rau anu, sau vili ata noa pare se tala mai o Samoa le. Ia malo lava le mafuta mai le mamano sa tātou atunu. O le sa wha malo mai tau o whenungo tātou. Por kalame pe e fōringa mai o lai manuia le whamasinonga pe a. Ia e malo lava le mafuta mai. Le ua vai atu fōi wale o toi tele sa tātou taimi o toi. Ia ona o tiu te fōi mga nuenga o le ne ia. So ai wha malo lava le mafuta mai ma. Tele fōi o tau whinangalo mātango o fie. Ia pe o aunga lava o le anganga o le whawhasiri. Te mana o lava e te e tala nei. Le anga ana whape moni whamahoni o lale meo la te e pol meo talia. Ia alfa lave lave e le moni whamahoni matua se isini. E sep tu langa le iai, e sep tu le mea le e whasas. E o le mga ku e o ngi kanga kasolenga o la kousole. E yengi ko whakakala man ko whasa. Nga ko whawhanu maruma me. Tawa i kala le siro makua. Ia, ai palo lava ia te o tau uma. Ia, se i tātou tilo ia po whea mea a whai i eire malosi. Whea mea a whai i eire whia malosi ma le ma winga lava wha mauanunga i e whai pea. Wha pea lava a uia ai a o ia se i tamu whai se whai ngā malo le lei. A wale manuia o se o tātou atu no ia ai le ai. Na o le aia lava o manuia o le tangata lava ia. Ia o lo taunga tā pea le soifuanga i Samoa. Le ngata fu i lea ia o le peso o pawa. Peso o moli. Ele le mo na yo tātou ahinga i Samoa. Whaaleanga i nai fu i nai mea tō tino na avatu le mea mamao. Ia i pusa aisam TV. Pe a peso o whaafua se. Wai o le tūlanga lava nai iai Samoa pe a o ne ai talo whai ia Samoa. Malo lava le tatalo ia te o tau mai. Ia mai se vi inga. Sau ata noa lunga, anang lewa na ta teimi o te alwa inu whengarenga. Ia se i. Ai se whaafonga le tātou a fia. Se reporti mai le ata noa te sā. Ma lor so i fua maua ma le wholawi langi mai le nei tai au fau ata noa. Ma lo fo i le tautua atu no. Ma lo lava le so i fua ma le langi mai le ne po i tai au lo. A fionga e nuu. Ia ma lo le so i fua le te mala au mai ne o le. O le lava e pesiti solo te mil nei. Onga leo ke vai, leo ese uma ia pamasingo sai ni e ile mele le mo ku nga kai ku ia i pale o de legislative perform ia ai leo i lo pe o le ko sisi dia ko ile o ka o ni o le po i se kon o i de ile pale pamasingo wa leo ke lo o ba wal kana le ko ka do mo ku ele o ko ele set ngai le fu
ele pamsingo kwa vai kai ia o le melanga le kau pam e pona se kalia ale wasingo leo inga ka pe lo le walenga ka nga le mai ia koe anga ia ku ia le wo se ku mai ile pamsingo ia nga mo wai lo se kong pona se kai informa ile le media ola kong la ia ola le o ala se tinga ngai ale afiong ai pamsingo ya pero la culo usa roi la sorta o ai no malo que mo telefone ni ka malo mo fa fanga fo le malu la tunu ata notesa winga yese me tupu yo le fal famsi no yese me tupu yo le yo tato fal fo o mo ki no le dei o le menga le ka usu e koi o la se fa matalanga ni mata mai tai le lo ti ke pa fal famsi no il teni le ele o mo kino ko ina pula se me to mana o mia mai ya le afiong e pa un sino na tai le a ko le pa le mele ta o nei lo fiong a to le fo ma ne ko le fa ponga mai le tu malo yo te do pa una mesa vala o tuai lo fiong le ta no te sa ya e fia fa longa tu fo ia pa nga o mala volta to pokalame ia pola first update mai tulanga fo ia tato famsnonga le sunga ya Samuel ia me se fo ia finale ia tato moni mau ia le ala wa fonga ina mai ia ele o mauti noa no winga la e le aso atoa e tato tfata tali pe ala so tau mate ia tata no tesa le tulanga le lawa la kilo ye ele o ye ya ma se pango ta vo ile o mai ta o le nei ilalo ua mai o le akoe o whanau whamsinonga. O lono winga la, le sa kilo nei, po wheo mai ia awhionga ia li, o ia pāngo taia mai e putula i lumo le whamsinonga le taia. O nei ele o ia i tūlanga le nai le, ele teimile nei to le akoa, lono winga la, pe whai a po le akoe le mele, pe wale o ala whamsinonga i le aso. Ia o la patau ina i aso a taia. Ia e ole au tālia pe i se i koi kiki lau. Kei whai mai ma wha mautu mai le whionga i hoi limta mai teile o ia. Ona ta ape lole o le pua mansina le taia. Ole nei se e uri hoi la soa taia. Ia mano. Ia te le vai foi i finale i tato loia. Ia e me se si o ia i. Ele ai me se fio ye tangata no mai nei taia yo ko ka pe mal temi me ole o ye me se fio ina le o nei vai nga le tu stala le o ye temi nei ya tal no fo ia polale le a le lungo le sole la ia e pe ona o mai le e pase silanga aki mai tai le la o pa ka si mai ya le te mai tau o fe wale o fa masinonga mo nei. Ya, no mingana na mo mai de pasisilanga mai ya sunga ya tawofe. Ya longo mingana atatanoa. Ya ka kuska ia tawofe vole o fa masinonga. Ya fa mai tawofe la wo ese. Ai pe fo ya ne ya fo ile fa masinonga le fo ile o li o telefone atatanoa. Ya se sa no mai ya. O ne ya fo ile sa tu ya fa masinonga le fo ile o li o le na fa te ai le na avela na tangi e te e i whate ai no ia. Aropa tai ole tulanga na enu ul teimili e mus pamsinonga hoile o whai e kunga le pamsinonga maunga. Wale ai amasimata upore wanga le na olo tapunia toa ia pale pamsinonga pao pamsinonga mau. I le teimili nei, i le o mauti noa la po le atonu le mele o ia le il fanga solongo o na foi famis no ngai e le temil nei ele o ile o pa tino in le temil nei ele famis no maulunga temil nei lo fionga no lo fionga tolefo ia ma lo fa ftai ata norte sa yo le fa pe fa tu afa ta unu ta yao ia tato talo tato titilo po a fo ia
le mea ua tūlai mai ai fo'i nei whaafitauli nei aso ia e watuia le awanoa ata noa e te wha wheloai mai wha tau wha mai fo'i le mamano sa tātou atunu ala wha uma fo'i ma tātou pokalame. Ia malo, ia whaafeilo fo'i le whaafonga mai le tātou atunu ui nei vai no le tae au usalo o le tūlanga le nā ui ai le whaamisinonga le tae au le nei el temili nei ili ai ni whaamisino o pai el temili nei au ngā solo e se atu mai ia pionga whaamasino talo e se la tau pono pora te meha pēna tūlei mai ia tūlanga le nā makuare ia me se me olo o whatau nguina i whaamisino ngai maunga el temili nei se panga nā ili whaamisino pai tu malo o whatau nupe temili nei au le temia le nei la tau le ai whaamisino ngai maunga el temili nei ia talo ta me sistema nei lo don langa no ia e vole te fa sai fa como mai tu ta ia ia ta fa solo lo ia mai nei le pa no me mulo le poi ta ia pau de me lo fangie le tu ta poi na pea ta no ia poi man tele ta no para no va como ei tu la ta ia e foi e kuanga lo kionga lo kionga tole ko ni vai ngol ta Malo whaftai tole ata noa ia la whapena na whai le atatou whatadia ia le aso atai au tatou toi wheloa ia i foi ia ona ua mai le taimi whainga luenga o tole foa manuia le nei aso mo na toenga whaaso i fua ia ata noa te sa ia malo lava i se tātou atunu ia mana ia fo'i finagalo tupa i fasalafa tapo i kuka ele i tupu mua se mea whaapea i le whaamasinoga ma le palemene ia sao lelei lava ia tātou talo pea e ia i lava fo'i ia mea i ono tupu ia mataulia fo'i ia iai ni whaafitauli ia mautinoa lava manuia le whaamoemoe ia e tātou tālia fo'i le aso atai au ma ona taualumanga uma ai Samoa o watunu e pele le loto ma le anganga o te taritonu o tātou pokalame le nā ia i fu i se upu ua le tautamali i lau whaafonga mai Samoa sala ia i wala pei o le tala ai whaamoemoe i lau tō whaafatupu ma lau tō whaafa le atua ma ngano ele au o nanga a le mau te Samoa vi inga o le atua ai le itaina mai la e te tātou insinia se pese o lea ua taititi lava ngalo ia te au le whaasila silanga lea na au mai New Zealand ia lea la ua ule i lopo o wheme ua o atu i le whaasila silanga ai ua halua ngai oi a o lea sa manao ia le sunga lea i pe umau Elisabetta Maslin lea i fia whaile la tau mafutanga i Wellington ia mo i lātou uma lava o i lo whaafonga mai Wellington ia ai pi whaise tau mafutanga i le astona i nei i lau tau whaalongolongo atu ia ua ulei lopo fua o te el whaasiri silanga na au mai ia ai a whaia i eisisi na te sila fia ina le telefoni ia a Elisabetta Maslin ia o na bala aule iai o Stokes Valley i na ia o tau Wellington e whai iai le mea o le tau mafutanga lea e finangalo iai i le sui lea whaamole mole se i toi tā mai le whaasiri silanga lea whaamole mole lava Elisabetta Maslin ko le fo? E watupea ia tangaloa tangaloa taualo whangia mai i Wellington ia le puk mai langa sana tickets i vinalen moto Samoa. Leva na umana i lalo le suafa o tangaloa iai taime e fofonga i nātua i fo i o tau suafa ia lewa iai oi i tangaloa i le lisi o le tātou au malanga. Ia na pamena ngale amai ana vai ata te mine ia na whaanda petu le whamimore. Ia ai o le tātou mafutanga na whaasoifua ia Samoa, manuia le nei aso, mai le maota Samoa vi ingo le atua i sini au Setalia. Let's
so